Сунтаар ыччата кыайыы суолунан. Бу күһүн Сунтаар оҕолоро халайааччыларынан үһүс төгүлүн Старай Руссаҕа Ильмень күөлүгэр 19 хайыһар биригээдэтин суолунан диэн улахан экспедиция кыттан кэллэ. Бу экспедицияҕа түөрт оҕо, икки халайааччы поисковай үлэҕэ кыттыһан, ол ынырыктаахай кэм кырамталарын буллулар. Дальше мы этот грунт обрабатываем. Саха сиригэр Ильмень күөлтэн Руй! Айхал! Руй! Айхал! Руй! Айхал! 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 Бу поисковай үлэ, ол эбэтэр экспедиция Хунтаардааҕы халайааччылара Сергей Хрипимович Иванов уонна Андрей Альбертович Алексеев кэлэн тураллар сөп. Дьэ, аан бастаан хайдах аҕаламмыты, ону кэпсэтиэххэ. Уопсайынан патриотическай иитии үлэтэ биһи оскуолаларбытыгар кытаанахтык бара тураллар, онтубут ыраатта. Холобур, буолааны биһи гимназияҕа Саха саарын диэн проект баар. Мантыбыт үлэлээбит хастаһы буолла. Тимуровскай выходтар, беседалар, араас били тэрилтэлэр халайааччыларын кытта көрсүөһээһин диэн. Онтон булана былырыын 2025 сыллаахха хаас Ньурба биир энтузиаһын кытта билистибит. Ксенофон Васильевич Васильевтен ити кини буоллаана 19 бригада хайыһар 19 бригадатын охсен историятын аһар интриһиргир уонна ол туһунан кинигэлээх элбэх үлэни ыытар эбит. Онтон бу кинини билсиһэн кэпсэттибит хайаатыбыт, ону директорым Любовь Егоровна аһара эргэтэ уонна кинини кытта тутуһан дьэ давай оту үлэлээҥ диэтэ. Онту Полана Василий Ксенофон Васильевич ырахан диэн ол 19 бригада хирреспит ирден сылдьаһын уонна буойуттар кырамталарын көрдөһөн диэн аһар оннук ханаалаах ырахан Онно кыттыһама дьэ былырыыҥҥаттан оскуолабыт иһигэр Сонор диэн поисковай этэрээттэриннибит. Ону бастаан буолан бэйэм кылааһын уолтарын дьаһырттым. Алта буоламмыт былырыын Новгородскай областка ыһырттыбыт. Ол дьаммыт Старая Руссаттан ыраах тэйиччи вообще түҥ тыаҕа ыһыттыбыт. Бараммыт икки неделя курдук дьиҥнээҕи той тыаҕа били полевой условия ыһыттыбыт. Онно буоллаан ити ойуур быыһыгар урут херииһэҕинэ түрдүнү сыллаахха медсанбат турбут эбит. Онно буоллаана ити чугастыы непосредственно эриттэн бааһырбыт буойуттары таһаар таһаар сиһиннэ көрөллөр харайаллар онтулара быстыбыт тыыннара быстыбыт буойуттарын хиннэ же рядом көмөллөр эбит. Ону буоллаана биһиги наранга Новгородская область местной поисковой отрядын кытта чугастык үлэлэһэбит. Онно буоллаана Медведтен поисковый отряд баар эми. Старый Русь бэйэлэрин гендера. Командирдара Игорь Григорьевич Тума диэн киһи. Непосредственно олор кытта чугастык үлэлэһэбит. Кинилэр буоллаана эрдэ ол уйурга разведка ыытаннар уже манан туора баар буолаахча быһарбыттар эбит. Оны күһүн тиэммит олорго кыттыһаммыт үлэлээтибит уонна уопсайа 62 киһи байыастары кырамталарын таһаардыбыт. Онно сылдьыбыт уолаттарым атаманна бааллар, билиҥҥиинэн кэпсэтиэхпит. Ити курдук үлэлээн үлэбитин хаалаатыбыт, онтон онно же ол Игорь Григорьевичпыт эттэ, хаас эмиэ ынырык элбэх үлэ баар диэтэ. Уонна Ксенофон Васильевич эмиэ эти Ильмень күөл непосредственно билиһириилэр буолбут сирдэригэр Ритли диэн дэриэбинэҕэ дьоннорун кытта кэпсэтэн, администрацияны кытта кэпсэтэн улсанан улахан үлэни ыыппыт эбит. Инньэ гынан хаас бу хаас уже 2024 сыллаах онно тиийэн үлэлээтибит. Сергей Епимовичтиин былырыын күһүн бу как раз экспедицияларыгар баран кэлбиттэрин кэннэ туох улахан көсүү оҥорбуттара манна оскуола үөрэнээччилэриниин кытта онно онтон онно кэлэ кэлбиппит оҕолорбутун илдьэ онно кэлэрбитигэр интэриэһинэй үлэ дии санаабытым бэйэм онно оҕолор да бээлэр интэриэһиргээбиттэрэ уонна Сергей Ефимович бэйэтэ да туох диэбитэй бииргэ бииргэ үлэлэһиэххэ диэн туохтаабыта инньэ гынан хааскы этиллибитин курдук Игорь Григорьевич вот Тума как раз ыҥытталаабыт этэ үлэ баар элбэх диэн онно Ксенофон Васильевич бэйэтэ кэлэһэрдиибитэ оҕолор кытта көрсүспүтэ кэпсэппитэ уонна хааскы үлэбитин хаалаабыт ол хааскы үлэбит биһиэнэ бу апрель ыйга барбыппыт. Хүрбэһис чыһыла уонна 15 майга төттөрү кэлбиппит. Почти ый курдук буолан баран. Онно хаас в основном поисковый үлэ туга туох эбит. Разведка эбит. Бу кэлэр күһүн эбэтэр хайын күһүр август сентябрь диэки поисковый үлэлэр хаална основной үлэ тонно эбит. Үлэ хаһаныылааһын, буойуннар кырымталарын булааһын иин диэбитин курдук. Ону биһиги бу хаас бу, бу, бу күһүҥҥү экспедициябыт именно хаҕаланааһына бу хаас буолбута. То биһиги разведка ыытаммыт манан ытар буолуохтарын сөп биһи буойуннарбыт диэн буламмыт хит бул көрбүппүт. Онно боронка эбит. Онно уопсай 37 киһини буллуу бу. Иккиһин барарбытыгар бу. Хинтяпка барарбытыгар. Онно аны хаамай интириһинэй диэн ол дьон кырамтатын быыһыгар туохтара бар, хээкэйдэрэ бааллар, бээлэр иҥэннэрэ. Шинеллэр хорох шинель тобоҕо баар этэ, хаатыҥкалар, туттар тэриллэрэ бээлэр иҥэннэрэ бааллар. Былырыын күһүн бастакы сырыыга Сергей Уйбанов Хонор диэн түмсүү тэрийэн, Сунтаар гимназиятын алта үөрэнээччилэрин кытта Старая Русса Новые Дегтяри диэн сиргэ көрдөһүннэтин ыыппыттара. Ньурбаттан биһиэхэ Ксенофон Васильевич Янги тиийбитэ, биһиэхэ кэпсээн биэрбитэ. Вахта памяти диэн тугун, уонна итиннэ ким үлэлиирин хайыырын, хайдах үлэлииллэрин раскопка үөрэтэн кээспит. Онтон уже итиннэ бэйэбит этэрээппитин сонор диэн гынан баран туох бэлэмнэнэн мирнэйтэн уже хонон баран сөмөлүөтүнэн Санкт-Петербургка көппүппүт этэ. Старый Русаттан Новые Дегтяри диэн тыаҕа барбыппыт. Онно камаанан туох өр айаннаабыт бадарааннаах этэ, хамыыр түспүт буолуохтаах Онно буксуйан ылбыппыт. Раскопа биир километр барар этибит атыы. Игорь Григорьевич диэн иргэ баттыыр этэ ханна-ханна баарын. Умуохтар. Шук диэн ону буоллаҕынан. Оннуккунан маны хаһан хире хаһан диир этэ. Ону хаһааччыбыт манна баар буолуо диэн. Ону бастаан Хымнаас буоллаҕына булааччыбыт. Хымнаас Дневальныйдарыйын буолааччылар икки күннүү. Биһиги онно хаалбыт ирбитигэр онно хааламмыт уҥуох булбуппут дьоннор уҥуохтарын. Икки сырыы бу саас тэриллибитэ. Манна Сунтаар лицейиттэн Андрей Алексеев халааччы быһыытынан эбиллэн, Новгородскай область Старая Русса Ретлю дэриэбинэтигэр үлэ ыытыллыбыта. Манна гимназияттан, лицейттэн түөрт оҕо барса сылдьыбыта. Биһиги иккис экспедицияра дьыппыт вахта памяти хаас апрель майга. Онно Ретлю диэн Ильмень күөл тааҕар баар деревня олорбуппут. Аллара үрэхтэр палаткаланан баран икки неделяны быа ыһыппыппыт онно. Хасыт тоҕустан 12 дылы раскопка барааччыбыт металлоискателлээх. Онно Ильмень берег кытыытыгар гильзалар булааччыбыт. Манна пулеметный гильза кочкистин. Оны хороххо пулеметный точкалар бар булааччылар. Онно эмиэ ыныр килбэх гильза бар. Металлоискателинэн маннык аһартаххана жестко тыһыр. Онно онтон ыныр килбэх гильза булуппут элбэх баһа. Улахаттары манныктары. Өссө онтон мышеловка булуппут бу. Бу мин оскуолага иккиэннэрэ 2 неделя 14 күн сылдьыппыт. Ото үчүгэйдик суох ирэ илик туох этэ. Онно хаһа-хаһа дьыыппыт сырдаттан киэҥҥи дылы. Онно воронка им булбуппут онно шупунан буолан иһиргэ маннык гына гына. Хас биирдии көрдөөһүн үлэтигэр оҕолор сэрии сэбин-сэбиргэлин булан кэлэллэр. Ол иһигэр миинэ, граната, быйыл өссө авиабомба булан сапердары ыҥырбыт түгэннэрэ баар. Хаска экспедицияҕа онно буола бастыы граната буолуохтаата. Хаспытым, оны сыыһа хаспыт этим. Онтукуйум буола көрүп миноискателинэн көрүппүтэ улахан баайда. Оны куттанан буола куттанан буола улаханнык хаспытым. Тө квадрат курдук. Онтукуйум буола туора ребро курдук көрбүтүм дуу позвоночник. Толкуйдаан көрбүтүм граната ыппат. Ону харылаабытым разыр. Ыҥырдаабытым. Онтон кэлбиттэрэ уонна? Кэлбиттэрэ уонна сапердаабыт. Сапер курдук кыммыттара. Онтон бу күһүн балаҕан ыйыгар үһүс сырыы сааскы чинчийии үлэтин ситэрэн эмиэ Ретлюга тэрилиннэ. Манна гимназия, лицей түөрт оҕото кытынна. Хас биирдии экспедиция түмүгүнэн үлүгэрдээх сэрии тэриллэрэ, кыайыыны уһансыбыт буойуттар уҥуохтарын кырамталара көстөн үлүгэрдээх үлэ барда. Ону бу күн биһи үлэбит фронна туохата. Хаас кэлэн разведкалаабыт уолаттар онно воронка булбуттарын биһи кэлэн хаспыппыт. Онно опсай онно биһи 37 өлбүт киһи кырамталан көтөхпүппүт. Онно ол уҥуохтары кытары араас гранаталар, ботроннар, гильзалар баллар этэ. Ол онно то мин бэйэм красноармейская книжка булбутум. Хаһа дьаммын. Онно биһи тоха бербиппит. Көрдөрүүгэ бар ат ата харската бар бол диэн. Күн айы олорты сайдан дневальный деретибит. Дневальный диэн күн упту лагыры кэлэн лагырга хаалан лагыр көрөр. Эбекке келелер, кеһе келелер ас астыр, чай оргутар. Онно опсайнан лагырга биле хаалан билир киһи. Оннук олорор этибит. Биһи палаткаларга хона жуппут. Аспыт тоху барта барыта. Хассар дэхэтэ тураммыт аһыыр этибит. Дневальныйдар алтаңарга тураннар асастыыллар. Онно тоҕус тиэкке уже үлэлии барар этибит. Онно тоҕустан киэһэ алтаҕа дылы үлэлиибит. Оны көмө бу бучунна балар дей. Аха, биир күн тоҕус второй школалар кэлэ жууттара, иккис номердаах школалар, тохсус класстар, үс класс буолан кэлэ жууттара. Хасырдатта эбеккел көмөлөспүттэрэ. Онтон киэһэҥҥи икки эрэ хаалбыта. Ыарахан үлэ этэ бары. Хайдах оннук үлэлиһи дьаҕат диилэр. Историяны биллим. Бэйэм история доктора буоламмын бу Илмин көлгө хас биһи биһи дойдулаахтарбыт өлбүттэрин, 19 хайыһар бригадата туох буолбутун, оннон араас музейдарга жыппыт, бу туох живая тропа диэн музейга жыппыт, онно живая наушниктаах дьон Илмин көлөттөнөн история кэпсииллэр. Онно холоор кэпсииллэринэн немецтер 13 флоттара быһылаах этэ. Барыта халлааҥҥа көтөн хүрбэт тыһыынча снаряд биһи тыһыынча дьоннор бутугар онно Илмин көлгө түспүт этэ. Илмин көл күн бүтүүтүгэр кып-кыһыл буолбут диэн дииллэр этэ. Разведочный үлэҕэ сылдьан воронка уктары онно интиэһиргээбитим. Онну азартыйбытым диэххэ Онну күһүн кэлэр эппин диэн былааннаммытым. Онну бу күһүн кэлэн үлэлэспитим эме. Ол воронка иһигэр 37 киһи кырамтатын булбуппут. Ол таһынан бу элбэх ба граната, араас киһи маллара бар тилер. Ол энен ол красноармейская книжка барды. Туох авиазавод кэннер онно юр бар. Онно эме улахан кыргыһы болбут этэ. Онно ол көрдүү дьон бу чордон 5 миллиметрдаах снаряд гизаны улуппут. Тубу аян булбута. Онно барас хвостовиктар, прыгающая мина игин бил булпут. Ол таһынан ол көрдүү дьон Степа диэн ол барда. Ол кенилин дьон металлоискательнан тыһаппытым. Ону кол Степа хаспыта, ону ложка улбута. Ону Игорь Григорьевич киһи кырамтата бар буо диэн онно хас диэбитэ. Ону араза ол үрдүөр киһи уҥуохтара эт киһи кырамталара көстөн киирэн барбыттара. Сунтаар ыччата өйдөбүнньүк баахтата диэн бүтүн Россиятааҕы 19 хайыһар биригээдэтин суолунан Саха сиринээҕи хамсааһыннарга кыттыһан, кыайыы суолугар улахан кылааты оҥордо.